Helo, dyma'r newyddion ddiweddaraf am y coronafirws gan bobl yn gyntaf yn Cymru. Mae Cymru bylach ar lefel 1. Mae hyn yn golygu mae hyd at 30 o bobl yn cael gwrth yn tŷ allan. Gael hyn bod mewn gardd neu mewn coronais fel parc. Mi gewch chi ffwythio swygian hefo dwy awelaid arall. Mi gewch chi gweithio swygian hefo tair o weled arall. Os ydych chi'n bod yn bwy ar ei ben ei hun, mi gywch chi ar y weled eraill gyrraf yn eich tŷ chi neu yn ei tŷ nhw. Does dim rhaid I chi gadw dau fetr o rywth I gilydd. Mae digonaidd mawr yn gallu cael eu cynnal y tu allan. Mae hyn yn golygu gadwch chi'n fynd I ddigwannaidd chwarnawd fel camiau pêl droed, neu ddigwannaidd I adoliant fel cynigrydiau. Dylech chi Dylech chi berhau I gadw dau fetr wrth nhw un sydd ddim yn eich swigen. Mae Llywodraeth Cymru wedi newid y cyngor ar gyfer bobl sy'n ymladd a catrefi gofal. Os ydych chi'n byw mewn catref gofal mewn o bobl yn cael dod i'ch gweld chi. Gael dau berson ar y tro dod I ymwelwyd â chi eich cartref. Does dim rhaid i'r ddau berson yma fod yr un bobl bod tro. Rhaid I chi ymarwer wneud prwfa'r coronavirus cyn iddo nhw dod I chi gweld. Rhaid I chi prwfio fod yn negatif sy'n golygu bod gyda nhw ddim coronavirus. Mae rhaid I cyngor a gatrefi gofal wedi penderfynu peidio a dilyn cylog Llywodraeth Cymru. Cadwch yn ddiolawg.